Bible ai kenmi kan um ahcun John dal thumnak relnak 16nak te zoh dingah le chim dingah kan sawm hna. John dal thum relnak 16. Caang khat te a si caah keimah nih ka hin ka rak rel lai. John dal thum relnak 16. Zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah ahohmanh amah a zummi paoh cu an rawk lai lo, sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Hi chung hin thil paruk langhter ka duhmi si. Mei chungah hin a tlawm thil tampi um nain a tlawm bik thil paruk ka langhter lai. Cu thil paruk cu zeidah a si hnga ti kha thlacam bu tein na rak ruat ve dingah kan sawm i voikhat tein ka rel ṭhan lai. Zeicahtiah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah ahohmanh amah a zummi paoh cu an rawk lai lo. Na duh ahcun an rawk lai lo na ti khawh, na duh ahcun an thi lai lo na ti khawh. Sihmanhsehlaw zungzal nunnak an ngei lai. Cathiang zungzal nunnak an ngei cang ti si, sorry. Zungzal nunnak an ngei cang. Cathiang kan relmi kan dihlak cah Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuzan i a tlang i tar ka duhmi cu The Pure Gospel ti si. The Pure Gospel ti cu Lai holh cun a thiang bakmi, ti cawh lomi Khrih thawngṭha, ti cawh lomi thawngṭha tiin a tlang ah tar ka duhmi si. Ka tlangtar nih biadang a hei hlammi cu ti cawh lomi thawngṭha tiah a tlang ka tar tikah ti cawhmi thawngṭha a um, ti cawhmi thawngṭha a um kho, ti cawhmi thawngṭha voi tampi kan thei kho ti hi tlangtarmi kong te ah khan vun fianter ta ka duh i Galati peng ah hin Khrihfabu a rak dir i cu Galati peng i Khrihfabu a dirmi ahcun cawnpiaknak dik lo a lut i cu cawnpiaknak dik lo a luh hnu kum zeimawzat ah Paul nih ca a hei kuat i cu ca a kuatmi ahcun a biapi bak i kilven ai timhmi cu the pure gospel kha ti an cawh lengmang i cu ti a cawhmi hna kha an cawh ti nak hnga lo ding kha Paul nih fak piin ai timh i ca a ṭialmi si. Dal khatnak relnak pasarih na rel a si siah cun Galati peng i ummi vialte hna thawngṭha dang nan zuan i nan zuanhmi thawngṭha dang hi thawngṭha dang taktak a si lo i thawngṭha deu a si i thawngṭha deu a chimmi paohpaoh cu lamkaltu apostle kan si ah siseh, van in a rami vanmi an si ah siseh, mi zeihmanh nih kan chimmi thawngṭha ti dah loin a dang an chim si ahcun chiat si hna seh law ti. Biadang in kan nolh lai, va pul hna seh, va thi hna seh ti khi si. Na lung ah chuakmi um maw? Kei ka lung ah chuakmi cu Laitlang ah hin Paul hi thawngṭha ra chim ṭhan seh law, ca kan kua seh law, zeicahdah kan kuat hnga ti cun Galati peng i a rak kuatmi cakuat ṭhing hi a nolh lai dah tiah ka zumh i kan Khrihfabu kip ah hin thawngṭha thiang taknak nakin thawngṭha deu hi voi tampi kan thei rua tiah ka ruah. Thawngṭha deu cu zeidah a si? Galati peng i piatana an ngeihmi hi siasal biak si lo, zudin zong si lo, nupa sual zong si lo. Galati peng i piatana an rak ngeihmi thawngṭha deu cu Jesuh lawnglawng a za lo i Jesuh pinah hin nawlbia felfai tein na zulh lo ahcun thiamcoter ka si na timi hi a si kho lo timi cawnpiaknak a leng. Paul nih thawngṭha deu a timi hi tuahnak le velngeihnak a fonhmi paohpaoh hi Paul nih thawngṭha deu a timi khan si. Tuahnak biapi tuk i chia i velngeihnak le tuahnak a cawhmi thawngṭha chimtu paohpaoh hi Paul nih chiatserh a duhmi hna cu an si. Na thawngṭha chim tawnmi kha vun ngai ve hmanh ṭha tein. Cun nangmah zong nih na chim lengmangmi thawngṭha kha asilole na ngaih lengmangmi thawngṭha hi thawngṭha thiang ma si maw thawngṭha dang dah a si ti hi tuzan ah hal kan duhmi a si. Tuzan ah chim ka duhmi hi thawngṭha thiang ti hi nan sinah langhter ka duhmi cu si. Pakhatnak i chim ka duhmi cu Pathian nih an dawt ti hi pakhatnak ah thawngṭha a simi cu si. Thawngṭha thiang chung i thawngṭha thiang chung i ai telmi pakhat cu Pathian nih an dawt bak ti hi thawngṭha cu si. Thawngṭha deu cu zeidah a si tiah cun cheuhra cheukhat hmaan tein a pemi hna nan um maw? Cheuhra cheukhat hmaan tein a pemi hna cu Pathian nih an dawt hna ti hi thawngṭha deu a si. Pumh a felmi nan um maw? Pumh felmi paohpaoh kha Pathian nih an dawt hna i a fel lomi paohpaoh kha an daw hna lo ti hi thawngṭha deu cu si. Kuak a zumi nan um maw? Kuak zumi kha Pathian nih an daw hna lo i kuak a zu lomi kha Pathian nih an dawt hna ti kha thawngṭha deu cu si. Ka pe rih lai. Zu dingmi hna Bawipa nih an daw hna lo i zu ding lomi hna Bawipa nih an dawt deuh hna ti hi thawngṭha hrawkhrol a si. Nannih nan duhmi cu thawngṭha tak nakin thawngṭha deu nan duh deuh. Thawngṭha deu cu kanmah nih kan i hlawh pah ve lo ahcun ti hi thawngṭha deu cu si. Tahchunhnak ka chimmi khan ka vun kir ṭhan lai i cheuhra cheukhat na pek ruang i Bawipa nih an dawt ahcun thawngṭha zeitik hmanh a si lo. Zeiruang dah thawngṭha si lo tiah cun nangmah nih khan nai hlawh i Bawipa dawtnak na conak le Bawipa nih an dawtnak thatham cu nangmah pei i hlawhnak a um cu. Cheuhra cheukhat na pek ca pei Bawipa nih an dawt ko cu. Cucu thawngṭha thiang zeitik hmanh ah a si bal lo. Pathian nih hi Bible cacang hi ka ngakchia tein ka zah lengmang ko nain hi Bible cacang sermon i ka tuah hi naite lawng lawng a si. Zeiruang dah John dal thum relnak 16nak hi sermon ah ka tuah bal lo tiah cun ka ning a zak. Zeiruang dah ka ning a zah tiah cun phungchimtu zong nih kan uarmi pakhat cu Bible kan vun kau tikah Ezekiel vun kau uh kan vun ti. Ezekiel hna na vun kau i a sullam theih a har nawnmi sau nawn pi vun relmi nan theih bal lomi sermon vun tuah khi kannih zong nih kan uar. Johan dal thum relnak 16nak te hna cu kan ngakchia tein kan zah tukmi si caah zah tukmi Bible cacang chim cu kan hmai kan i khap lo i mi hi Bible cacang hi voi tampi ka chim bal lo. Sinain mi Bible cacang hi voi khat cu ka len Hakha ka tlung i cycle kai cit i cycle kai citnak ah khan mah cacang hi he tiah Mirang holh in phungchim ka cawng i kei ka kalnak kip ah phungchim ka cinh peng. Cycle kai cit in ka au i tiah phung ka chim. Cu ka chimnak ah cun thlarau nih fiannak a ka pek i sualphuan thlacamnak pakhat te ka ngei. Sualphuan thlacamnak pakhat ka ngeihmi cu a hlan ah ka rak fian lomi fiannak thar a ka pekmi cungin ka ngei i a hlan ah mi Bible cacang hi ka rak zah lengmang ka hngalh ciami si i Pathian nih vawlei a dawt ti cu ka zah lengmang mi si i ka ca thil thar si lo. Asinain cu tan i fiannak Bawipa nih a ka pekmi cu a hlan ah ka rak ruah tawnmi cu Bawipa nih a ka dawtmi hi dawt kai hlawh caah a ka dawt tiah ka rak ruah. Sinain cu tan i ka fianmi cu Pathian nih a kan dawt hi kanmah nih kan i hlawh ca si loin amah hi dawtnak Pathian a si ca tu ah dawtmi kan si ka fiang ciammam i Hakha le Kalaymyo lakar ka sermon a dong lo. Pathian minung hna a hlan ahcun Pathian nih a kan dawt kan ti tikah hin kanmah nih kan i hlawh pah ve hau tiah kan rak ruahmi hi kan i palh taktakmi si. Thla ka cam i Bawipa, a hlan ah na ka dawtmi hi kai hlawh pah ve ca na ka dawt rua tiah ka ruahmi hi ka ngaithiam. Na ka dawtnak a ruang hi nangmah hi dawtnak Pathian na si ca tu ah na ka dawt hi atu ah ka fiang ka ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Voi tampi kan ruahmi cu kan fel deuh ah Bawipa nih a kan dawt, kan fel lo ah khin a kan dawtnak degree a zor kan timi hi kan rak i palh taktakmi thawngṭha deu cu a rak si. Kuatkhat Johan dal li relnak pariat na rel a si siah cun Pathian cu dawtnak a si ee ti. Pathian cu dawtnak a si caah an dawt tikah hin ai hne lo. Hnek hin an fiang ko rua te ka ruah i Pathian cu dawtnak a si caah nangmah nu nangmah pa an dawt tikah hin a ṭang lo, ṭan hau lo tein an dawt. An dawt ah hin a ba lo. A ruang cu dawtnak sinak a ngeimi Pathian a si caah a sinak dawtnak ruangah dawtmi a fale kan si. Tahchunhnak in ka chim lai i Mi hi tidur te hi lung hei siseh law asilo sile thir siseh law thir nih a ngeihmi sinak cu hahnak a si. Sinak tampi a ngeihmi lakah pakhat te ka chim lai i thir tlang cu na tongh lai a hak bak lai. Zei ruang ah dah a hah tiah cun thir nih a rak ngeihmi sinak cu hahnak a si caah a si. Cu a hakmi lung cu a thir cu la law nuhmui nu zapai ah khin hei chia law a hak ṭhiamṭhiam le a nem hlei lai lo. Balah ṭha taktakmi paṭhawng pa zapai ah khin hei ṭhial ṭhan law a hak hlei lai lo, amah ning kel te si lai. Nuhmei nu kut ah a hakmi kha tlangval paṭhawng pa kut zongah a hak ṭhiamṭhiam, a hah ning kha ai tluk. Misual emem pa kut zongah va chia law a hak ṭhiamṭhiam lai. Nu cungah na chia zong a hak lai, pa cungah na chia zong a hak lai. Zeicahtiah cun thir nih khan hahnak kha a ngeih caah a si. Pathian hi dawtnak Pathian a si. Zutama pa cung zongah hin a dawtnak a zor lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu the pure gospel ti cu si. Kan dai a thlan kan dep a det zong i a dawtnak a zor hlei lomi le ai thlen hlei lomi hi thawngṭha dik tak cu si. Thawngṭha cu Pathian nih an dawt, zu na din zongah an dawt, kuak na zuk zongah an dawt, fih na nun zongah an dawt. An dawt cu nai hlawh ca si loin dawtnak Pathian a si ca tu an dawt ti thawngṭha thiang cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeiruang dah van kan ot ngam lo kan ti siah cun kanmah le kanmah kan i zoh i Pathian nih cun a ka daw bal lai lo tiah kan i ti caah a si. Pathian nih a kan dawt hi kanmah lei in dawt awk tlak i i sersiam pah a hau rua te kan rak ruahmi hi hlennak vialte lakah hlennak ngan cem a si. Pathian minung hna tuzan i Pathian a kan hmuhsakmi biatak cu Pathian nih a kan dawt tikah hin kanmah lei a chuakmi i hlawhnak ruangah si loin amah lei sinak dawtnak Pathian a si ruangah dawtmi kan si hi tuzan i kan thawngṭha pakhatnak i langhter ka duhmi cu a si. A pahnihnak i langhter ka duhmi cu Pathian nih a dawtnak hi peknak in tette a piah. Pathian nih minung a kan dawt hi tette piah a duh i a fapa ngaihchun pek lo hin a duh ahcun a zeiti paoh zong Pathian cu nawlngeitu Pathian a si caah a khamh zong a rak kan khamh khawh ko hnga. Pathian cu nawlngeitu Pathian si caah asinain a kan dawtnak hi langhter a duh caah peknak in a kan dawtnak hi a langhter. Pathian minung hna nih phungthluk an ngeihmi cu peknak kan ngeih tikah hin dawtnak tel loin thil kan pek khawh ti an ti. Dawtnak tel loin thil pek khawh a si. Tahchunhnak ka chim ahcun tarawngsa pawl hika nan ram ahcun tarawngsa an um lo i tarawngsa tiah hei ti ve ko usalaw. Miarmisa mi hna kanmah bantuk ti lamkam i thil halmi hna Kalaram ahcun an tam ngai i Kalaram i tarawngsa pawl nih phaisa an kan hal tikah kan ngeih lo chun a pia pai te kan vun pek hna khin kan dawt hna caah kan pek hna khi si lo. An kan hal tuk caah kan pek hna khi si. Siang ka kai lio ah hin khual kan tlawng i tlanglawng i khual kan tlawn ah hin tarawngsa tete ngakchia tete thil hal tete kha yatha cungah thil in an yatha an phiah ke an phiah dih khan an pawngkam i mi kha kan ke hi an i kuh i an kan hnamh i kan ke kha an kut in din an hnamh i Cu kuhmi lakah cun kai tel lengmang. Zeicahtiah cun ka hawile lakah hin khoi maw ngo dedeng bantuk ka um tikah an lakah sifak bik ka si nain mingo dedeng bantuk ka si tikah phaisa ngei lai tian ka ruah i tarawng san in ka ngal he an i tlaih i tarawng san i ka ngal an i tlaih ka hun ka thling hi a za taktak ka thling a za tuk nak cu an hmai ka khah lo tuk le ka sifah ai tong i ka ning a za tuk nak si. Sinain a piapai tete kan pek tawn hna i tarawngsa phaisa kan pek hna hin kan dawtnak ai tel tuk lem lo. An kan hal caah kan kal zongah khan kal awk ṭha ti lo, kan ke bak khan i awk i ka ke ka phoih seh hei ti nak men zongah hin phaisa pia kan pek hna i an kal tawn. Peknak ah hin dawtnak tel loin pek khawh a si. Sihmanhsehlaw dawtnak ahcun peknak tel loin dawt khawh a si lo. Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pek ah hin kanmah nih kan hal khi si loin amah nih a kan dawt tuk caah dawtnak ahcun peknak hi ai tel zungzal caah kanmah nih a hal awk kan hngalh lo lio caan ah a fapa ngeihchun a kan pek. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Peknak a thawktu hi amah Bawipa a si. Nungak tlangval nih peknak kong cu nan fian cem lai tiah ka zumh i tlangval nih caanṭha a hngah bik cemmi cu a dawtmi a hawinu thil pek hi si. A dawtmi a hawinu thil peknak caan ngeih cu a bo ah hin thil sunglawi cem, caan vialte lakah caan ṭha cem a si. Kei zong atu ahcun ka upa ai pei si cu a tlangval balmi ka si pei tiah. Ka rak tlanval ve lio ah dawtmi ka rak ngei ve i har le ka har ngaingai. Dawt le dawtnak thinlung cu Kawl hla kan ngeih bantukin rangleng zong nih rangleng tama zong nih dawtnak a ngei tiah hla an sak bantukin dawtnak cu ka rak ngei ve. Cu ka dawtmi nu cu ka dawt ti lawng kha ka diriam lo i peknak in langhter ka duh. Hmun dang ah rak um, ka rak tlawn fate hi chang tete ka rak phorh i chang tete hi he tiah kum khat ah voi hnih voi thum ka rak tlawng i chang tete ka rak phorh. Dawtnak ahcun peknak hi ai tel zungzal. Pathian nih a kan dawt tuk caah dawtnak Pathian a si caah a kan dawtnak kha peknak in tette a piah. Kuatkhat Johan dal li relnak pakua na rel siah cun Pathian nih zeitluk in dah a kan dawt hi a fapa ngaihchun peknak in a langhter tiah Cathiang nih fiang tein a kan hmuhsak. Nihin ah Pathian nih a fapa ngeihchun a kan pek hi kanmah nih kan hal ca si loin kan i hlawh ca si loin dawtnak Pathian a simi nih a kan dawtnak tette a piahnak ah hin peknak in a fapa a langhter ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Nizan ti ni thawhlawm kan thlak ah khan kan chairman pa nih peknak kong kha hun chim ciammam i siapa nang zeizat dah na thlak tiah a ka hal lai ti kha ka phang taktak i rak ka hal selaw hrokhrol chim awk ah le a laklawh ṭung lai ninghngal phun khin tutan kan phungchimtu pa nih tah thawhlaw bawm ah khan zedah na thlak tiah a ka hal lai ti ka phan ning cu khuaruahhar tak si. A ka hal lo i ka luat tutan kan crusade cu a dih cang i hal ka luat rua tiah ka ruah. Nan thlakmi cio hi in hal hna sehlaw chim awkah a laklawhmi tete zong a um men lai. Pathian nih cun a kan dawt tuk caah fapa ngaihchun a kan pek i kannih zong nih Bawipa na kan dawt tuk caah tiah peknak hin a rian kan ṭuan i cu na dawtnak langhternak ah na tete hi zeidah an si ve tawn. Zan kan chairman pa bia kha tlawmpal te vun bawmh le vun remh ka duh i kan pek tik bal ah hin hmuh ṭhan duh ah maw pe lai ve ci ti hi thazaang pe kan duhmi hna si. Kan hmuhmi a tam tuk cangmi chung tu in kan i lawmh tuknak tu ah hin lawmhnak in Bawipa sinah tette kan khan ding tu hi a si. Hi vialte an pek rih hnu ah hin maw tam chin lengmang hmuh na duh, na hak a va kau ve. Pathian nih a kan dawt tuk caah cu a kan dawtnak cu ka lawng in a di a riam lo i tu peknak lawng in a di a riam lo i suingun chawva peknak lawng in a di riam lo i ngandamnak peknak lawng in a di riam lo i zei in dah tette pe cun a fapa peknak in tette a piah. Kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Cucu thawngṭha thiang timi cu a si. A pathumnak ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah Mirang ah cun pek ra hmasa pek kong ka chim i a pathumnak ah chim ka duhmi cu Pathian nih vawlei a kan dawt tuk caah zei peknak in dah a langhter tiah cun a fapa ngeihchun peknak in a langhter. Pathian hi inn le lo tampi a ngei, chaw le va tampi a ngei, a ngeih lomi zeihmanh a um lo, sihmanhsehlaw ngeihmi pakhat te lawnglawng a ngei ve. Cheu cu fapa pali panga ngeimi nan um lai, pahnih pathum ngeimi nan um lai. Pathian nakin fapa ngeih ahcun nan rum deuh. Pathian hi ngeihmi tampi a ngei nain ngeihmi pakhat te lawnglawng a ngei vemi pakhat te lawng ngeih vemi a ngei i cu pakhat te lawng ngeih vemi a ngeihmi cu a fapa Jesuh a si. A dawtnak tette pia dingah thil a kawl lengmang i a dang cu an tam tuk caah a tam tuk lak chungin ka langhter a si siah cun ka dawtnak a tlin hi a lang lai lo caah ka ngeih ti lomi reserve ka ngeih ti lomi ka fapa ngeihchun ka pek hna lai ti a fapa ngeihchun a kan pek. Cucu thawngṭha thiang timi cu si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Pathian nih Pathian hi minung sisehlaw innchungkhar khar ah khua a sami sisehlaw Pathian nih a innchungkhar khar i a ngeihmi pakhat te lawnglawng cu Jesuh lawnglawng hi pakhat te lawnglawng ai chiahmi si. Jesuh na um ti lo, Jesuh dang a um ti lo, pakhat te lawnglawng Pa nih a ngeih i Jesuh a kan pek. Pathian ca sunglawi bik cemmi cu ngandamnak zong si lo, chaw le va zong si lo i Jesuh hi Pa Pathian thinlung ah a sunglawi bik cem a si i cu peknak cun a dawtnak hi tette a pia i a langhter. Pathian minung hna Jesuh na ngeih hnu ah hin zeidah na duhmi um ti? Thlacam na ṭhawng taktak, na thlacam ṭhawn le na thil hal pan hi Jesuh kong na fian lo cah si. Thla na cam tuk, thla na cam ah hin thil na hal tuk. Na thil hal tuk hi Jesuh sunlawi zia na hngal lo cah si. Tete ka pia lai. Innchungkhar khar ah mirum ngaingai pakhat an um i cu innchungkhar khar mirum ngaingai hna innchungkhar khar nih fapa ngeihchun te an ngeih. Fapa ngeihchun te an ngeihmi an fapa cu cu mirum pa rothil vialte rocotu fapa a si cu a fiangmi si. Nikhat cu nupi ṭhi caan a phak caah a pa nih nupi a kawlpiak i a fapa ngeihchun te caah minu te kha an va he nupi an ṭhit. Minu kha a fim a si siah cun kei cu mihi hna tathe hna innchungkhar khal ah ka lut cang i an fapa rocotu pa nupi ka si caah ka an fapa nih a ngeihmi hi ka ta dih a si ti kha a fian hrimhrim awk a si. Nupi fim a si ahcun va ngaihthiam hna hi a biapi ngaingai. Nu mi inn i va ngaih nan i thaw tikah hin thlarau fimnak he va ngaih hi a biapi taktak. Nufim mi nih cun rocotu fapa a va chiah cun zaangdam tein a um i ka ka va nih a ngeihmi inn lo vok dum hau zeizong vialte hi keimah ta a si ti kha a hngalh i a inn chungah a va tang te ah khan dai tein i dor ding kha nupi fim nun cu si a fiang. Nupi ṭhalo nun ka chimh hna lai. Nupi ṭhalo cu rocotu fapa an vat le cangka tein an kuang kan pa chantling tang khan kan pa nan ngeih hi zeidah si, nan ban ah zeidah um, nan bizu te ha chungah hmuh ka duh, cuka kha kal ka duh tiah an pa kha mirum a si caah thil cawk a hau lengmang. Zing a chuak thil cawk a hau, zan a chuak thil cawk a hau. Zeicahtiah misifak tuk nungak mirum vat kan ti fam cu. An ngeih le an chiah zo ah khan a lungai let dih i i hruk dih a duh, ai dih a duh. Nupi molh va vat va ngeih cu va le ca lungre a thei ko lai. Pathian minung hna va nan ngeih tikah nan va le cu ka duh kha ka duh kuthrolh te ṭhi te kan pa ka mawnu cu mu an pa nih sui ṭhi a serh cang tumbul a serh cang nang vial ti va le thil hauh a hmang tukmi nupi hi cu si kho selaw thil zun bang thlen kan in duh hna. Kan in thlen hna lonak a ruang cu thlarau nih khan a kan break caah khan a si. Nupi vialte lakin nupi ṭha cu va a ngeih cang hnu ahcun ka va ngeih vialte hi ka ta a si ko tiah a hngalh i a va tang te ah ai dor i an pa tu nih kan nu thil kan caw lai tiah a lung man loin an pa thin le lung te a zohmi nupi hi nupi fim nupi ṭha si. Nupi thil hoh hmang tukmi cu a thli tein a ṭhin kan in te hna. Nupi thil hoh ṭang tuk cu nan vale nih e e e e kan in ti ko hna zong ah hin a thi tein a ṭhin kan in te hna. Mi sifak nungak ṭhit cu an ti. Zeidah ka tahchunh cun chungkhar kong khan Jesuh he kan i pehnak kong kha fianter ka duhmi si. Va na ngeih i na va ngeihmi na ta a si kha a hmaan bakmi si. An vok kha na vok a si. Va na vun ngeih bakin a thaizing i nu pawl hi zeitin an khansa mi inn le mi lo i va lu dakmak i mah thazaang tel bak lomi kan pakan nan vun ti te hna nan thling a kik pah maw va nan ngeih ka nan ning cu zak pah lai nain phung nih khan an fianter hna cah nan chim si lai tiah ka ruah. Nan thlawh bal lomi fim ngai bantuk i umi leng va i chawhter i kan kawpi tete hi ti hna hi a men lo taktak mi si. A hmaan nan ning a zah bu tein nan timi kha al awk a ṭha lo. Zeicahtiah cun an fapa nupi cu pei na si cu. An fapa ngeihmi kha an sian zongah na ta si i an sian lo zongah na ta si. Mah cucu va ngeih cu si cu. Jesuh kan ngeih ah hin va ngeih dawkaw a si cu. Jesuh nupi dawkaw kan si cu. Jesuh cu van le vawlei zeizong vialte sertu si. Jesuh ah phaisa um, chaw le va zeizong ngandamnak um i Jesuh ngeih hnu i pa sinah thil a hau tukmi nupi bon lo nan lo hi ta. Thla kan cam ah ka pe law, ka pe law, ka pe law tiah pek lawng i thla nan cammi hi nupi ṭhalo va ngei ka he nei lo hin a fiang maw? Nai hrawng cu kei cu thla ka cam ah hin thil ka hal ti lo. Ka ning a zak. Zeiruang dah ka ning a zah ti cun Efesa dal khatnak relnak pathumnak ah van ah khin Jesuh ah thlarau thluachuah vialte pek kan si dih cang a ti ca zia Jesuh ah ka ngeih dih ṭung ka ngeihmi hi zeidah nupi ṭhalo bantuk i va ngei ka nu ṭhalo i an pa thil cawk a hauh lengmang bantuk ka lawh ṭung ka ti. Pathian thil ka hal lonak a sau ngai cang. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. A lawm tu in ka lawm i ka ngeihmi tu kha ka hmuh chuah. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian minung hna, Jesuh nakin a sunglawi mi ti lo. Jesuh ah zeizong vialte mi Jesuh ah pei na ngeih dih cu. Zei thil hal awk dah um ti. Thlacam pakhat te ka thlenmi cheu kan duh hna i rawl ei lai ah thla kan hei cam i kan ning a za tukmi cu Bawipa, tuzan lei tiang zongah zanriah thaw tein na kan pek i kan i lawm tiah kan hei ti. Cu kan i lawmhnak cu Pathian hei culmawinak khi si. A point a phan rih lo. Kan i lawm tiah kan hei ti. Bawipa, atu bantuk tein zanriah na kan pek i atu bantuk tein hmailei zongah dong lo le cat lo tein zanriah kan pe zungzal. Ti le rawl he nifate dong lo le cat loin kan cawm tiah a donghnak ah warning kan hei pek. Ṭha tein ruat hmanh na ruah bak ahcun na ning a zak lai na ngol bak lai. Pathian hi ti an peknak le rawl an peknak ah zeitik ah dah a dai a thlan bal? Thonginn chung man ah rawl an petu Pathian si khah. Thonginn chung man ah ti an dintu Pathian hi maw lunglawmhnak na chim chawng ah warning cu na hei pek i na daithlang lai ci na hei ti. Pathian hi zeitik hmanh ah a daithlang lomi si. Kanmah tu hi a daithlangmi kan si. Ti le rawl kong i lunglawmhnak kan hei chim pin Bawipa dong lo tein ti le rawl kan pe tiah warning kan hei pek. A cian kan hei piu, fim kan hei chim. Na thlacamnak hi ṭha tein ruat law na thil hal hi a zor thluahmah ko lai. Amah te bakin Jesuh a sunlawi zia pa innchungkhar khar ah chuingun chawva zeizong vialte um hi pa nih a ngeihmi pakhat te fapa Jesuh hmanh an pek i rocotu fapa nupi na si na fian hnu ahcun na thil hal a pang ti lai lo. Kan thil hal a pang tuknak hi Jesuh a sunlawi zia le Jesuh chungah zeizong vialte a ngeimi kan si kan i philh caah a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ngeih lomi zeihmanh kan ngei lo. Jesuh ah zeizong vialte a ngeimi kan si. Hal awk um ti lo. Zeidah kan nih kan ṭuanvo si? Bawipa, zeizong vialte Jesuh na ka pek dih caah na min kan thangṭhat i lunglawmhnak chim ding lawnglawng hi kan rian a si. Pathumnak palinak ah zeidah um rih tiah cun Pathian nih a kan dawtnak kha a fapa ngeihchun peknak in a langhter i Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun kha a kan pek. Cucaah ahohmanh tiah a ti. Ahohmanh biafang hi zei biafang dah si tiah cun thleidannak zeihmanh a ngei lotu Pathian a sinak a langhtertu biafang a si. Ahohmanh ti cu nu zong a si kho, pa zong a si kho, mifim zong nan si kho, mihrut zong kan si kho i, cathiam zong nan si kho i, thiam lo zong kan si kho. A duhmi paohpaoh tinak a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian cu background a zoh lo tu si. Tuanbia a philhtu Pathian a si. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Ahohmanh a zummi a ti. Pathian hi thleidannak zeihmanh a ngei lotu Pathian a si. Zutama na si zongah Jesuh na co a si siah cun an kamhmi an pek ko lai. Na tuanbia an zoh lai lo. Zei bantuk na si zongah i pharunnak tampi na ngeih zongah Jesuh sinin a pan a si siah cun thleidannak um loin a kamhmi biakammi pe dingah thleidannak a ngei lotu Pathian a si. Ahohmanh ka sinah a rami paohpaoh cu zungzal nunnak ka pek lai tiah a ti. Johan dal khat relnak 11 12 na rel siah cun dal khatnak i tianzan i kan zohmi na zoh siah cun Johan dal khat relnak 11 12 Jesuh cu amah a unau hna ciacia sinah a rung ṭum a ti. A unau a timi cu Jew mi hna tisa na chuahpimi a unau hna sinah khan tlan dingah a rung ṭum nain a unau hna nih an hlawt ee ti. Relnak 12nak ah sihmanhsehlaw ahohmanh a zummi paohpaoh cu fa sinak nawl kha a pek hna ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Ahohmanh Jesuh kan panh i kan nunnak dihlak in a nun amah cung i kan nun kan ṭhumh a si siah cun a kan kamhmi a kan pek lai. Pathian ah thleidannak zeihmanh a um lo ti hi a palinak ah langhter ka duhmi a si. A panganak ah langhter ka duhmi cu cu thawngṭha the pure gospel thawngṭha ti cawh lo cu zei pakan in dah kan co lai i zeitindah kan tin kan co lai ti hi a panganak ah chim ka duhmi si. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah fapa ngeihchun a pek i cucaah ahohmanh a zummi paoh cu a ti. Zumhnak in cu thawngṭha thiang cu co ding a si. Tuahnak in co ding a si lo. Cheuhra cheukhat in co ding a si lo. Baptisma innak in co ding a si lo. Zumhnak in co dingmi Bawipa dawtnak thawngṭha a si. Tuzan ah hin Jesuh a zum lomi nan um maw in ti hna ning law ahohmanh nih nan kut nan thlir lai lo. Jesuh nan zum maw tiah tuzan ah hin in hal hna ning law ahohmanh nih nan ka let lai lo. Nan ka leh lai lonak a ruang cu cu bantuk biahalnak cu a tenau tukmi biahalnak a si. Jesuh cu kan zumh i pei Khrihfa cu kan si i tuzan zong ah cun crusade kan ngeih cu nan ka ti lai. A si ahcun Jesuh na zumh kun ahcun zungzal nunnak na ngei maw tiah in hal hna ning law na ka leh laimi cu zeitindah ka hngalh rih hnga na ka ti lai. Lairam ah Khrihfa kong a thei lomi ahohmanh kan um lo. Sinain khamh a fiangmi cu mi tlawmte lawnglawng an si. Kan khua patar fel taktak pa um i kan khuapa nih timi cu kan khua van a kaimi an um siah cun amah lawnglawng hi van ah a kai lai tiah a ti. Zeiruang ah dah ma cu patar pa lawng cu van ah a kai lai tiah na ti tiah kan hal i a kan lehmi cu nithum zan pum a hrelh lo ee tiah a ti. Lai phung in ai ṭhialmi pa patar pa um i a thih hlan deuh ah bia ka hal i ka pu thi law van ah na kai lai maw tiah ka hal i a rak ka lehmi cu ka fa kei cu biakinn ah Bible zong a rel thiammi ka si lo thla zong a cam thiammi ka si lo caah zeitindah van ah cun ka kai lai tiah ka ti khawh hnga tiah a ti. Jesuh na zum maw tiah cun ka zumh a ti. Jesuh a zumh ko bu ah van kai ding in hnangamnak a ngeih lomi le zungzal nunnak a ngeih lomi hi zeidah ruang a si tiah cun zumh timi biafang kan fian lo caah a si. Nina zumh ti cu kan dihlak tein kan zum ko nain Jesuh cu a thi a tho ṭhan ti kan zumh ko nain zumh timi biafang hi kan fian kan khen lo caah a si lai tiah ka zumh. Zumhnak na fian khawhnak hnga ding caah Hebrew dal 11 relnak pakhat va zoh law zumhnak a sullam na hmuh lai. Hebrew dal 11 relnak pakhatnak na rel siah cun zumhnak cu kan hmu lo nain a um bak tiah kan hngalh i kan i ruahchanmi khi zumhnak cu a si ee ti. Zumhnak ah hin tette a um kho lo. Jesuh kan zumh kan ti ah hin a zeite set hi dah na zumhmi a si. James James nih ca kuat tikah tete khanmi cu Pathian kan zumh nan ti a ṭha ngai khuachia zong nih a zumh i a zumh tuknak ah a ther e ti. Khuachia nih Pathian a zumhmi cu Pathian a um kha a zumh. Nang nih tah nihin ah Jesuh ka zumh na ti hin a um maw na zumh, a thih maw na zumh, a thawh ṭhan maw na zumh, a zei hi dah na zumhmi a si. Voikhat cu Mandalay ah rawl kan nute he kan ei ṭi i kan nute cu mifel miṭha a si caah bia kan i ruah i kan biatan ṭim ah bia ka leh le ka halmi cu ka nute nangmah hi hrin ṭhannak co law a ṭha tuk hnga tiah ka ti. A thin a hung. Ziah piangthar lo ah maw na ka rel tiah a ti. Oh na piangthar maw ka ti. Ziah ka pianthar lai lo a ti. Pathian ka zumh hi na hngal lo maw a ka ti. Zeidah na zumh ka ti. Pathian ka zumh. Zeitindah na zumh? Pathian ka zumh le pei fanu fapa hna ngandamnak hna thluachuah hna tampi ka hmuh hi tiah a ka ti. Ka lehmi cu cu ruangah cun dawkaw na pianthar hau kan tinak cu a si cu ka ti. Pathian minung hna Pathian na zumhmi hi ngandamnak a ka petu Pathian a si ti na na zumh siah cun van na kai lai lo ning hi a mak taktak. Jesuh cu a tho ṭhan ti na thluak in na nunnak in na hei zumh menmen ahcun van na kai lai lo ning hi a mak taktak. Thawngṭha zumh hi kan i fiang lo. Thawngṭha kan zumh kan timi cu thawngṭha thil pathum ai tel. Pakhatnak ah thawngṭha kan zumhmi cu Jesuh thihnak, vuinak le thawhṭhannak hi nihin ah kan zumhmi cu si. Thawngṭha ka zumh ti cu Jesuh nih nan ai ah ka thi tiah ti bantukin Bawipa na thihnak hi ka thihnak a si ti i hngalh khi thawngṭha zumh cu si. Cu kanmah minung sinak vailam thing cung i khenh kan si kan i hngalh bak ah thlarau nih kan ngeih bal lomi nunnak thar a kan pek i cucu pianthar cu si. Sihmanhsehlaw Jesuh a um le a thih a thawh ṭhannak thinlung i tuanbia zumh i zumh hi zeitik hmanh ah pianthar a si lo. Jesuh thawngṭha zumh ah hin a hmasa bik cu nangmah na thihnak kong hi na zumh tak hmasa hau. Na thih lo ahcun zeitik hmanh ah thlarau nunnak na chungah um kho lo. Jesuh a thih cu kan ca a thi i thawngṭha ka zumh ti cu Jesuh thihnak bak hi ka thihnak a si tiah co i vawlei sualnak caah mithi ka si ti kan i hngalh i kan fian hnu ah thlarau nih nunnak thar a kan pek hi pianthar cu a si. Na thih lo ahcun thawhṭhannak na ngei kho lo. Na thih lo ahcun nunnak thar na ngei kho lo. Mi piangthar paohpaoh cu kan pianthar hlan ah khan kan thi ta hmasa. Zei ah dah na thih? Zu ca na thi, kuak ca na thi, vawlei sualnak ca mithi kan si, kan i fian bak, kan thih ta hnu lawnglawng ah nunnak dang ai chap. Cucu thawngṭha zumh ti cu si. Thawngṭha na zumh in na nun ṭengṭung ko ahcun vawlei ca in na nun ko ahcun thawngṭha zumh a si lo. Thawngṭha zummi paohpaoh cu vawlei sualnak ca kan minung hlun hi a thih ta hmasa hrimhrim a hau. Cu sualnak ca kan thi ti cu thil ṭha tuahnak ca zongah kan thi i thil sual tuahnak ca zongah kan thi. Kanmah tein thil sual zong kan tuak si ti lo i thil sual tuahnak ca zongah kan thi i thil ṭha tuahnak ca zongah kan thi. Kanmah tein thil ṭha kan tuah kho ti lo. Thil ṭha tuahmi cu kan chungah ummi Khrih thlarau tu kha si. Miruak pa chung tu ah thlarau ai khum i miruak pa hi thlarau nih rian ṭha ṭuannak a hman. Rian ṭha ka ṭuan a si cun keimah ka si lo. Keimah kha cu cross ah a thi cang. Zeitik in dah rak thih? Khrih thihnak thawngṭha ka zumh ah khan keimah pa hi cross ah a thi cang. Siahcun thawngṭha ka zumh na timi hi thawngṭha na zum taktak maw? Pathian dawtnak Khrih thawngṭha hi zeitindah kan co lai tiah cun zumhnak in kan co awk a si. Zumhnak a fiannak bik Baibal cacang pakhat te kan pek hna lai. Cucu Filipi dal thum relnak 7 le 8 ah na hmuh lai. Paul nih tette a khaanmi cu relnak 5, 4 le 5 ah 5 le 6 ah kei cu Farasi mi ka si, hrinsornak in miphun sang ka si tiah a tuahsernak vialte kha a vun chim i relnak pasarihnak ah cu ka tuahsernak vialte cu pokpalawng lawngte an si dih ti. Relnak pariatnak ah run pehmi cu ka thil ṭha tuahnak vialte hi Old King James na zoh a si siah cun D U N G dang tiah ti lai. D U N G dang cu Lai holh in caw ek, rang ek, na ek khi dang ti si. Paul nih tette a khanmi cu ka rak pianthar hlan i thil ṭha ka tuahmi vialte kha hmunthur, khuahnawm, caw ek, rang ek ah ka rel ee ti. A sullam cu thil ṭha tuahnak caah cross ah ka thi i thil sual tuahnak ca zongah cross ah khenhchih ka si kai hngalhnak cu thawngṭha ka zumh in ai thawk tiah Paul nih tette a khan. Pathian minung hna, thawngṭha kan zumh ah hin sualnak caah kan thi i thil ṭha tuahnak ca zongah kan thi. Kan nolh rih lai. Thawngṭha kan hun zumh ah hin kan minung hlun hi sual tuahnak ca zongah thi i thil ṭha tuahnak ca zongah thah cangmi si. Cu mithi kan si hnu lawnglawng ah thlarau nih nunnak dang a kan pek i cu nunnak dang nih hi miruak pa hmang hin rian ṭha a ṭuantu a si. Rian ṭha piangthar nih kan ṭuan tikah kanmah kan si lo, kan chung i ummi Khrih thlarau tu hi rian ṭha a ṭuanmi a si. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Cu khamhnak thawngṭha cu tuahsernak in maw co i tim lai ci, zumhnak in co dingmi thawngṭha a si. A donghnak bik i langhter ka duhmi cu Pathian nih a kan khamhnak thawngṭha zumhnak in kan co tikah hin Bawipa nih zeidah a kan kamhmi a si ti hi a donghnak ah chim ka duh i Hleiruknak ah Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngeihchun a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an rawk hrimhrim lai lo ee ti. An rawh lai lonak a ruang cu Bawipa chungah khan him tein an um caah a si. An rawh lo pinah zungzal nunnak an ngei ee ti. Mirang nannih cu Mirang cathiammi nan si. Mirang carel hi Lai nakin a fian caan a um i kei ka ca a timi cu they will not perish but have a hman i they but they have everlasting life. Have a hman i zungzal nunnak an ngei cang ee. An ngei lai ti zong si lo, na hun zumh bak ah hin zungzal nunnak hi pek in kan um. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Kan zumh le zungzal nunnak kan ngeih lakar ah caan a um ti lo, rawl ul zong si lo, i hrem zong si lo, na hun zumh bak ah hin Bawipa nih zungzal nunnak an pek bak cang i zungzal nunnak kha a ngaih bak in na ngaih, na ta a si. Cu zungzal nunnak cu amah Jesuh Khrih kha a si. Kuatkhat Johan dal nga relnak 11 13 na rel siah cun kannih cu zungzal nunnak pek kan si. Cu zungzal nunnak kan ngeihmi cu Fapa Jesuh ah khan a um ee ti. Relnak 33nak ah zungzal nunnak nan ngeih, nan i hngalh khawh nakhnga ding caah hi ca hi kan kuat hna ti. Vawlei kan nun chungah hin zungzal nunnak kan ngeih hi a hngalh bakin kan hngalh i cu kan hngalhmi cu bochan awk a tlak bakmi hngalhnak biatak a si. Piangtharmi nih ngeihmi tampi kan ngei men lai lo nain kan ngeihmi pakhat cu zungzal nunnak a si. A khoika hin dah khamhtlaunak kong cu kan tenh khawh lai? A zei ruang te ah dah khamhtlaunak hi kan tenh khawh lai? Thawngṭha dik tak ahcun khamhtlau khawhnak hmunhma um kho lo. Thawngṭha deu bal ahcun khamhtlau khawhnak he ai tlai zungzal. Thawngṭha deu cu na tuah pah ve hau, nai zuam ve hau ti a si caah nai zuam lo ahcun na ngaih tiah na ruahmi zungzal nunnak kha na thlau ko lai. Sihmanhsehlaw thawngṭha dik tak ahcun kanmah tuahnak ai tel lo caah kanmah tuahnak tel loin kan hmuhmi hi kan tuah lo ruangah sungh khawh a si bal lo. Zungzal nunnak kan ngei kan ti tikah hin amah Jesuh kha a ngeih in kan ngeih. A luancia kum zeimawzat ah Hakha pastor pawl retreat an rak ngei i pastor pawl tampi tinṭan an rak kai i cu ahcun Bible siang ka kai hnu si i kum hnih kum thumnak ka si ah si ka hung tlung ve i cu pastor retreat ahcun ka hung kai ve i pastor pa pakhat nih cawnpiaktu sayapa bia a halmi cu sayapa, piangthar pawl nih Jesuh Khrih thlarau kan ngeih an ti lengmang mi hi Jesuh Khrih kan ngeih an ti lengmang mi hi ngaih khawh si maw tiah a hal. Ka ngakchiat lio si lo, ka upat hnu, ka tlanval hnu pi si. Ka bia hi ka theihmi hi bochan awk tlak a si. Sayapa piangthar pawl nih Jesuh kan ngei an timi le zungzal nunnak kan ngei, thlarau kan ngei an timi hi si khawh si maw tiah an rak hal i duhsah nawn te khin hnu hmai mer nawn te khin khoi maw philosopher bantuk khin duhsah nawn te khin ai rak mer i a rak lehmi hna cu zungzal nunnak zeitindah an ngeih cu nihin ahcun an fian khawh lai ee. Thingkung a tlami pa nih zeitindah ka bawah chungah thingkung in ka tla nolh ti lai lo tiah amah a khan khawh. Ti chung i a tlami pa nih zeitindah ti chungah ka tla ṭhan ti lai lo tiah amah a khan khawh tiah a rak leh hna. A leh rihmi hna pakhat cu zeitindah thlarau cu kan ngeih khawh lai ee tiah a rak leh hna. Ka philh bak lo. Bible ca an rak rel lo han cu magazine deuh tu an rak rel caah a si. A bia hi kan ca za ko, tadin ca zong hi news zong hi kan herh ko nain vawlei kong nakin kan herh deuhmi cu Jesuh kong a si. Van le arfi le thlapa kong hngalh zong cu a ṭha ko nain kan herh bik cemmi cu Jesuh Khrih thawngṭha a si. A hlei cem in biakinn chungah cun Jesuh Khrih thawngṭha nakin kan herhmi dang zeihmanh um lo. Jesuh a zummi paohpaoh cu na ngan a dam men lai lo. Ca zong na thiam hlei men lai lo. A rum zong na rum hlei men lai lo. Na mui zong ai thleng men lai lo nain na hngalh hnga dingmi cu na duh zongah duh lo zongah zungzal nunnak pek kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zungzal nunnak kan ngeih cang hnu ahcun vawlei ah hin zeihmanh diriam lonak thil pakhat a um ti lo. Thihnak kan ton zongah thihnak tangah kan mitthli a tlak cuahmah zongah hin diriamhnak le hnangamnak le hnemhnak te kan ngei. Zungzal nunnak kan ngeih caah a si. Cu zungzal nunnak kan ngeihnak kong cu maw na thlau lai tiah nan vei i tlerh lengmang. Kan ngeihnak kong hmanh chim na lengmang i fiang kho lo lakah thlau khawhnak kong chimpitu kan rak um hi a laklawh ngai. Pathian minung hna a bia si. Kei cu lenglei bia ka hngal lo. Chim awk zong ka ngei lo. A bia bak hi si. Tuzan ah hramthok a dong tiang ka chimmi hi a bia kai hngat rua tiah ka ruah. Pathian nih an dawt cu nai hlawh ca si lo. Amah hi dawtnak Pathian si ca si. Lung cu na zapai um zong a hak lai i khinu kut i um zong a hak ṭhiamṭhiam lai. Lung nih a hahnak ai thlen lo bantukin miding mifel cungah thleidan loin dawtnak Pathian a si caah a kan dawt ti hi the pure gospel cu si. Cu dawtu Pathian nih cun peknak tel loin a kan daw kho lo. A kan dawtnak kha peknak in a langhter. Cu a kan pekmi lak hmanh ahcun thil tampi a ngeihmi lakah pakhat te lawnglawng a ngeih vemi um i cu pakhat te a ngeihmi a fapa ngeihchun cu a kan pek. Cu a fapa chungah cun a um lomi zeihmanh um lo. Jesuh ah zeizong vialte kan ngeih a si siahcun thil hal kan pan tukmi hi na ngol deuh ve cang lai lo maw? Na thlacam a tawi deuh cang lai dah tiah ka ruah. Thlacam sau ka doh a si lo fo e. Thla run cam hlah ka tinak si lo i ka pe law tiah kan ti lengmang mi thluachuah nan duh tuk mi hi ka khuaruah a har. Lakphak ti nan kan dang zong i thluachuah i hamlang nan timi hi run thleng cang u. Evangelist kan ra i ei tutan cu keimah nih kan siapa lakphak ti dang tuah lang thluachuah i ham lang thluachuah cu ham awk um ti loin han dawkaw Jesuh pek na si cang cu nupi ṭha lo. Jesuh ah hin dawkaw zeizong vialte kan ngeih dih cikcek hi kan ngeih lomi hi a um ti lo cu ban ngeitu fapa bantuk hi dawkaw kan si cu. Vala ki va thoh ding lawnglawng khi si. Amah balte kan nih cu nupi kan si caah kan vapa a simi Jesuh hnatlaknak paoh ah a thluachuah kha kan tho selaw Bawipa nangmah duh ning in kar hlang ko u si. Hla vialte ka duh bikmi cu umsertu na si kei tlak ka si nangmah duh ning tein ka ser law ka hmang ko timi nakin hla ṭha deuh hi a um in ka thei lo. Kan i cu sertu nih a duh ning paoh in a kan hman dingmi kan si. Jesuh sunlawi ning na hngalh ahcun mu hawi na bangh lo zong ah na di a riam ṭhiamṭhiam lai. Na zawt zong ah na di riam ṭhiamṭhiam lai. Ngeih lomi tam tuk na ngeih zong ah na di a riam ṭhiamṭhiam lai. Jesuh ah zeizong vialte a tling i cu a tlingmi Jesuh na ngeih na fian a sunlawi ning na hngalh ahcun na di hi a riam zungzal ko lai. Cucaah cun pei nuhmei piangthar an i lawmh tuknak hi nan khuaruah har tawn kha nan fiang cang ko lo mei? Mihi nuhmei nu hi a molh maw? Zeizong a ngei ṭung lo, va zong ngei lo, fa zong ngei lo, zeizong ngei lo, zeizong ngei lo i ai nuamh peng mi hi a molh cang ko nan timi khi a molh lo, mifim pawl an khan hna ca si. Nuhmei nu pakhat nih thla cammi cu Bawipa commentary nakin a fiang deuhmi Bible ka ngeih cah na min kan thangṭhat tiah ti. Kan nih pawl hi commentary nan buai commentary cu a pawng a si Bible hi a chung a si a pawng kam ungti in ka tahchun si ahcun commentary khi a leng hawng si ungti a san khi Bible a si nuhmei zei hngal lo nih a san a muan ei lio ah kan nih khuahmu deuh pawl hi a hawng ah kan buai. Pathian minung hna Jesuh kan ngeih cang hnu ah hin thil hal hi na ṭhum deuh cang lai lo maw? Na thil hal a pang tuk. Thluachuah na duh tuk. Thluachuah kan duh tukmi hi Jesuh kan ngeih a sunlawi ning kan fian lo caah a si. A palinak kan chimmi cu Khrih khamhnak thawngṭha cu felnak in co tin i zuam hlah, zumhnak in co ding si. Zumh timi cu thawngṭha kan zumh i thawngṭha zumh cu ka thi ti i hngalh hi si. Na thih nai hngalh ah hin nunnak thar na ngei lai i cu nunnak thar nih na nun ah hin rian ṭha thil ṭha a ṭuan ding a si. Jesuh Khrih thawngṭha na zumh tikah Bawipa nan kamhmi cu ngandamnak a si bal lo. Rumnak zong a si bal lo. Amah a fapa Jesuh kha a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Piangthar mizaw kan tampi ko lo mei. Vawlei a si caah zaw ko u si. A rauh hlan ah zawt a um ti lonak hmun ah a kal hnga dingmi kan si. Piangthar pawl nan ti a hal caan um ko lo mei. Kan ti hal ko seh. Piangthar tihal hi Bawipa nih a kan senh ko. Tihal le rawlṭam sawhsawh cu chim loin Bawipa nih Khrihfabu a rak derh kha te hi piangthar hi mei ah dawkaw an rak van hna kha ziah nan philh. Piangthar mei an rak van hna i Bawipa an rak thangṭhat i an hrum an ai hi Bawipa nih a kham kho lo tiah man an ruah. Zumtu retheih thabat hi amah sunparnak hnga ding ca seh cun a kan senh ko. Bawipa nih a kan senh ko thamtham ahcun cang ko ngat seh. A kan dawtu pa nih canternak nawl khun a kan piah cun cang ko ngat seh. Retheih thabat zong hi nganfahnak zong hi khuazei in dah a ra ti nih hin a fah a din hi sungphiat a pek. Tahchunhnak pakhat ka chim lai i ka donghter lai. Siang kan kai lio ah chun ka chuak lo i tin ka ṭhu i hmai deuh ah khan ka ṭhu i ka hnulei ah khan nungak pathum li an ṭhu. Nungak pathum li nih kei kha hmai ah ka ṭhu i lung tein ping tiah an vun ka cheh ka han ka lu ah hin ka luan ka cheh i ka dak i vel in ka vung zuang nih ka vun zoh hna i samsau an si. Samsau an si nungak an si tikah ka vun zoh hna i kuttum he ka hun zuanhmi hna cu ka lu kai vun tong in nu an si ka hngalh khan ziah a thi chuah hnga lo ka ti. Zeiruangah dah nu nih lung in an ka cheh ah khan ka thi chuak selaw run ka hram lalaw hna selaw run ka bultawl hna selaw ti ka duh nain ka vanchia ka lu a pem lo. Zeidah ka chim duhmi si cun pa rak si hna selaw zanlei chuah bak ah kan i vel lai. Nu an si caah khan ah khan fak deuh seh ti ka duh. Zeicahtiah cun kha nu te kha ai rak zoh pah lengmang mi kan si. Nan fiang lai tiah ka sumh. Nganfahnak hi aho kut in dah a ra timi cungah pei ai hngat ko cu. Ka ngan a fak tuk kan timi hi, nganfahnak kan timi hi fapa ngeihchun pek tiang in an dawtu Pathian kut in a ra ti na hngalh ahcun zai awk um ṭung lo. A duh ah chuak lulmal ko nga seh. An dawtu pa kut i a rat ahcun amah bultawl na tong lai. Cucu pei si ko cu. Kan rak zai lengmang mi le kan phun kan zai lengmang mi hi hi nganfahnak hi aho kut in dah a ra ti kan rak fian lo caah a si. Nang le kei cu Jesuh a ngeimi kan si caah cu a kan ngeitu Jesuh nih a kan senh ahcun kan rawl zong ṭam ko seh. Kan ti zong hal caan ahcun hal ko seh. Amah sunparnak ca ding si zei paoh dah kan ton ko lai. Kannih cu tlak kan si, anih cu umsertu a si. Amah duhning paoh in a sunparnak hnga ding ca si ahcun a kan tuah awk si ko. Zumtu nun ah zai a um kho lo, lunglawmhnak lawng a umnak a ruang cu i titer in si lo, cawnnak zong in si lo, chunglei si fiannak in a rami a si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih thangtha chuahnak kan pek piak ko seh.